Isani bisyo so kamarogan ni bangun yang koinai kini khaka moya phatai se jau tani hoina tini kota pura phate de pura phate de koti akan cinti bobo ta phane ani sang khamai khabar lang so tini blaika hambai tini kana ketalo kaise konte panda o nokla panda wo sini bukhok kenai boni poribar dui poribar total 5 botar tini BJP ya kare ti pramothao phaikha borok sini party o phaimeni bagai belai ke bono sini ti pramotha party ni ngui te ani ব্যক্তিগত ni ngui borono lamsogo kha kaham ya phare sini chobatei bukrak nai phaine chalo sini chobano tei burak rona ni bagai borok tini oro jaga bubagrani nahor mung wansong mung boni chobano sajagoi borok tini sini oro phaikha ke hani bagai barbar nubono borokno hambai tei lamsogo